Liuhusi konferénsia imprensa, Diretór Operasionál G7 Plus, Félix Piedade hateten, G7 Plus prepara ona observadór internasionál na'in-tolu atu halo observasaun ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha domingu, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Félix Piedade afirma, observadór hirak-ne'e sei observa prosesu eleisaun ho imparsiál, profisionál, independente no étika, hodi kontribui hasa'e konsolidasaun demokrátiku, hametin pás no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Objetivu prinsipál husi ekipa nia servisu ne'ebé mak sei halo iha observa eleisaun ne'e, iha objetivu prinsipál rua. Primeiru, hanesan observadór sira seluk, ita sei observa eleisaun parlamentár iha Timor-Leste. Objetivu segundu, faz parte husi G7 Mais nia programa ida ami bolu kooperasaun entre frájil frájil, ke ita fó oportunidade para membru nasaun sira bele fahe esperiénsia, no mós bele aprende ba malu. Liuhusi dalan observa eleisaun, i ao mesmo tempo, objetivu segundu ida maka atu kontribui liuhusi rezultadu observasaun hodi aprezenta rekomendasaun ba instituisaun ne'ebé mak relevante, hanesan CNE, no mós ho governu Timor-Leste. Reprezentante observadór internasionál organizasaun G7 Plus, Ibrahim Kamara hateten, sei halo observasaun hahú husi abertura eleisaun to'o apuramentu finál. G7 Plus has provided a platform in which member states, the 20 countries member states, we learn from each other. When we came to Timor-Leste, we had the privilege to meet with the president of CNE and also with the director general of ASTAI. What actually we expect when we go to the field on the election day is to observe whether the election materials, the sensitive election materials, Observadór internasionál membru nasaun G7 Plus na'in-tolu ne'e sei halo observasaun iha munisípiu tolu hanesan Dili, Liquiçá no munisípiu Manatuto. Aleinde ne'e, organizasaun G7 Plus mós prepara observadór nasionais 11 atu observa prosesu eleisaun parlamentár tinan ne'e. Tuir dadus husi Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál ka STAE, eleitór iha rai-laran no diáspora ne'ebé elejivel partisipa eleisaun parlamentár 2023 kuaze 900.000. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.